Ducmone ducmoni gorér sairó dháhottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dháhottú. Ruáingar fuain armi boinné, Ruáingar fuain fulic boinné, dháker decóttu. Louwe lalar kanor meçi zar goire fuai. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Ogost 2024, cónibar. Duniya bórat asé de Ruáinga bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Goto hailla lóti aijja foijjonto zalem terrorist Mog bagiye Mongdur uttore Ruáinga ókkolore tarár kobzat golai bon gorí raikké dé, ítarar uore zai zulum gorédde iínor mutallek kessú hóbor. Foóila hóbor óiye dé, Mongdur thoónor bútore ar thoónor atarafor mazé accíl dé Ruáinga ókkolore zalem terrorist Mog bagiye goto 5 tarík Ogost 2024or mazé ekkuare bári kotole am goríyaré tamam Mongdur thoónore háli gorí feláiye dé. Éçe bútore kessú manúic ókkol ehón ziyán Sorfoddibil IDP kemot asé, héçe foóñiccé goi. Ar ze manúic foóñiccé, hítara zai bóri baade ehón baki manúic rasta rasta bicí bicí asé, hás gorí Mongdur uttor saide. Kene rasta bolok gorí felér, ar kene manúic asé dé híantu muúmikká zaito noder, endila hálotor mazé raikké. Ar IDPr mazé ziín góille manúic híinore goto 3 din lóti óiye dé beca beci pabonti diyé ar perecan gorér zalem terrorist Mog bagiye. Ar IDPr atarafor mazé asé dé kessú Ruáingar fara ókkolor mazé Ruáinga ókkol asé, hítarattú hom az hom kessú ziín IDPr mazé góille hítara nizai aníyaré endila kessú soil ar kessú oinno oinno lagedde sis íinoré loi faijjíl. Ehón mukammol bon gorí diyé goto hailla, zeéñtte manúic ókkole fuaindor burá maa bafor buk bordac gorí nofari, farat zai, duandarat zai, kessú tuaibólla zaibólla kucíc goijjé dé woktor mazé zaito node zalem terrorist Mog bagiye. Ar hítarare ehón foijjonto sairó dháhottú fára di raikké, aró hoiyé dé tuáñra honó woktor mazé ar kemottú niyoli nofaribá, hén hoi beca beci domki ókkol diyé. Ahér zetarattú egana gucthí farar atarafor mazé asé, hítara hóbor di baade ar motto zurot óiye dé, étun foijjonto Barkultu farattú zaiyaré manúic ókkolore kessú hána fina ar kessú endila lagedde zoruriyat zaiyaré diyé goi. Ehón bana sirif Zammoinna Sorfoddibil IDPt góille dé Ruáinga ókkol íinoré noó, ar héçe nuaçiyaré oinno mikká táikke dé manúic íinoré yó lorasora goittó noder. Aijja takriban ek hafta lóti óiye dé manúic ókkol sirif 10 minitor, 1 gónthar, 2 gónthar rastaré 3 din, 4 din óiye dé foijjonto foóñsi nofarer. Ar ekkána gorí áñçibólla, zaibólla mouka dilé ar motto edduror mazé tíya gorá felér. Yar baade manúic ókkol áñçi nofaredde wajá sirif búka, piyasa, urguma, zórot bizer, roidot furer, fúçe nale endila hálot ói giyói dé duniyar mazé kiyamot hodé yían. Endilla duk, endilla musibot, endilla perecani noóibo falla hén hoi Ruáinga ókkole ehsas gorér. Yar baade manúic ókkol moredde sirif biyaram, endilla biyaram soledde ehón, hás gorí fottí femilir mazé 10 zon asé dé óile fañs zon, só zon, háñt zon endilla biyaramma. Ehón ezzone ar ezzonoré saibálla bóliyaré furusot nái, ezzonor hálot zendilla ar ezzonor hálot ó héndilla, araimma hodé híin nái. Ar manúic ókkol sintaiyé, urgumaiyé, búkaiyé, ekzone ar ezzonoré córbot dibálla faní nofadde endilla hálotot foóñiccé goi. Hom az hom ítara ehón lóti hoói faredde hísafe eddúr aros gorédde, duniya bórot asé dé 50 lak, 40 lak Ruáinga ókkol, tuáñra kessú decóre buzái, kessú endilla duniyar NGO, INGO ókkol asé, duniyar insáfor, insáni hókkor dhái ókkol asé, hítarare foijjonto buzáiyaré ekkán modotor zoriya boniyaré hom az hom tará foijjonto foóñsibálla bóliyaré beca beci aros goijjé ar dorhás goijjé dé, hás gorí Ruáingar zanoiya buzóiya lidar, ekthibis ar zetarare Allaye duniyar mazé don doulot diyé, dec bidecor mazé foicá hori asé, ar hítara óti beggúlunore aros yían goijjé dé, zodi endilla honó zoriya noódde óile manúic íinoré e zalem Mog bagittú mara noforibó, hud bohud sirif hoyek haftar bútore ekzon foijjonto Mongdur mazé Ruáinga zinda notákibou, endilla hálot tarálla ógiyoi dé yíanoré yó zanaiyé. Yar baade dusára hóbor óiye dé, Arkanor Ruáingar historir mazé Mongdur thoón háli óiye dé foóila bar. Óiye óiye ehón Mongdur thoónor bútore hondilla ki gorér Moge, Mog bagiye, yián foijjonto hóbor no fa fán, endilla hálot ói giyói. Ehón Mongdu townor bútottu hono hóbor Ruáingga ókkole faibar fúnibar zoriya nái. Yián ekkán Ruáingga ókkolla bóliyaré boro bodnosib. Ehón fúna foribó de ducmonor zubanottú, ducmonor midiyattú, Mogor midiyattú, Mogor zubanottú. Yián ekkán Ruáingga ókkolla bóliyaré boro sáza. Kitabor mazé asé de, nizor hóbor ducmonor zubanottú fúnon duniyait táti gulamir sáza. Ehón onorá Ruáingga zatilla bóli yián ói giyói, hás gorí 40, 50 lak, 60 lak Ruáingga ókkol ziíne yiánor uore noforot goittám. Oinno oinno koum, oinno oinno dec, takriban duniyai foida óiye lotiyaré hóbor fúnat, hóbor hoóar mazé Ruáingga ókkole foóila bar nizor zubanor mazé hóbor fúinna de 2012, 3 tarík Jun baade lotiyaré. Yar baade sirif 12 bosóror bútore Ruáinggattú hóbor fúna endilla, endilla noforot, endilla tokolif ói giyói de 12 bosóror bútore Allaye híano lofélaiyé. Hétolla Ruáinggar zindegi imtihánor uore guzori zargói. Aijja 20 bosór loti ekkán imtihánor mazé ekkán boro zohóm faiyaré hían botti botti arekkán zohóm toiyar ói zagói. Ruáingga koumor bútore endilla hodún manúic Ruáingga zatilla sáza hísafe mokorror goijjé, híine ekkán no furati arekkán toiyar gorí de, ekkán no furati arekkán toiyar gorí de. Yar baade zoruri hóbor óiye de, goto 3 mac age Junor mazé. Yar baade midiya report mutabek zoruri hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagiye military loi larái gorér hoi gelde 3 mac age Ruáingga ókkolore ar Mog zatire Mongdu townottu niyoli zaibolla order goijjil. Fúañti fúañti ziín Mog koum ókkol accíl híinore Mog bagiye Mongdur uttor mikká, doin mikká townottu niyalai ligilgói bicí hom hissá. Híin sirif Mogor moóni ókkol ar gura bura moigga ókkol híinore ehón wapes híinore liyaicce de yiáno hóbor faa giyé. Ek dhaiyor mazé 200, ar ek dhaiyor mazé 300. Hás gorí Mongdu townor mazé ehón Mog ókkol golai feler. Goto hailla biínna thaimor mazé góille gái Mongdu townor bútore ze moksódor uore zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolore townottu niyala félaiyé ar Ruáingga ókkolore kotol am goríyaré bicí boro dhor hóuf golai di baade manúic ókkolore begór betor goríyaré fura Mongdur townore Ruáingga ókkolor gór duar dhon sombotti ziín 100 bosór, 150 bosór age lotiyaré nizor hándanolla, nizor femililla, dada fordadaye fuainsolla, natiyaindolla, futiyaindolla zurail de héndilla cis sirif hoyek minitor bútore e zalem terrorist Mog zati Mog bagir hátor mazé giyé goi. Ar hítara híin kobza gorí baade ehón mukammol hoyek din, sirif 1.5 mac, 2 mac barkule raikkíl de Mog ókkolore ehón Mongdu townor bútore golaiyaré mukammol town Mog bagir kobzar mazé aigiyói goi héng hoi elan gorédde yó asé. Yar baade aró sirif Mongdu no, héndilla Polowa, Shan State héçe yó ehón Mog bagiye ódode Mog ókkolore golai feler, ziín yar age héndilla laráittu basibólla hoi sirif moóni ókkol bura gura híinore basai fellil, ehón híinore golai mukammol Mog bagir átor mazé kobza ói giyói héng hoi elan gorédde yó asé. Yar baade ar ek dhákottu military council hókumote yó ehón dubara Mog bagir loiyaré zobordos mukabela goríbolla toiyar óiye héng hoiyaré yó lekédde asé. Ar zaga zaga héndilla maredde yó asé. Ar aijja yó, goto hailla yó héndilla hoyekkán elaka Tonduwe ar Coktor ikká military council hókumote helicopter jet loiyaré Mogfarat maijjé héng hoi yó hóbor niyóille de asé. Héndilla Mongdu townor mazé yó Haindafarar thaimottu militaryr jet adde helicopter uçiyaré zaga zaga marer héng hoi yó hóbor niyólodde asé. Yar baade duniyar mazé ekkán hotá Ruáingga bái boinain beggúne zorur yad rakíba. Duniyar mazé fottí uggúa kumfanir mazé tái tái maincór bicí zorurot fore, nuwa nuwa manúic ókkol lo. Hé tunot elan gorí baade manúic ókkol gólibolla zade héçe kumfani híbar mazé uggúa maincé zorur manúic beggún gólibolla giyé de ítararé ekkán hotá hoó. Kumfani ibá bicí bekar, ar ibáye thiañ no de, ar faida no faibá, eçé no góille hon hoi. Furan manúic uggúaye nuwa giyé de manúic híinoré zorur hotá yían hoó, mogor zibáye hotá hían hoór manúic íba kumfani híbar mazé 20 bosór óiye ham gorédde. Ehón onorar Rohingya koumor kumfanir bútore yó héndilla uggúa manúic asé, zibáye tamám manúic beggúlunore dúka di Rohingya koumor hókkor azadir hamor mazé zaito noder, híte ar uggúa dhaiyar mazé 30 bosór, 40 bosór óiye. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.